Taphunzirapo chani pa Pastor Mofolo Kapherana? Kubadwira pachimake pofula mowa kwa anthu kalelo okonda zitsamba, kukhala mwana wokonda mphulupulu, kukhala wopanda bambo wokubereka atakatchona ku Joniko, kukula ndi bambo wokupeza koma achikondi, nkukuthawanso kusatira zokoma za dziko. Ndi chikondi cha mayi analeredwa bwino, nkukhala waulemu ndi olimbika ntchito. Adali okanyanga nsambo, mayimbidwe akubanjawa nsam'magazi zimsadabwe. Adapezeka ku Joniko ndi mawu awo zadya thukuta lako, kuguza sitima za kumgodiko nkusaka ndalama ena poyitcha imali. Ngozi ndi ngozi, koma ngozi iyi yotani? Mnong'onowu ngwayani? Olankhula koma osaoneka. Pita kumudzi ukanditumikire, ndikakuphunzitsa zoyenera kuchita. Anali mawu ofuma kwa Mulungu. Ngati supita ukanditumikira, mbambadi ndichosa moyo wako konkuno. Ine mchipango cha Ambuye, mazangazimayo na toto ndakana ine. Nabwerera kumudzi kunyasa kucha. Mafunsowa nkuwerengaku. Musajejeme masulani phukusili arabi inu. Mulionga alembi osasyalika pa choonadi. Mbambadi wanga mtima choonadi walunjika. Opanda omba lipenga mmalimana ine sabata ndasankha. Ndilo Mulungu adalisankha ndekha ndawerenga. Kuzindikira zochulukako ndi kumpesako. Agulupu ogulitsa mabuku mchigawo chapakatiwo ndiwo andikodolera nkundilozera ku utumikiwu. Mbiri yakhama ndi otembenuka mtimawo. Evans woyera khungu ku Mangalande adayamika. Si uyo adasankha kulipira mtumikiwu ku ubusako. Masomphenya aku Joniko adaphelekezera inde popanda kufunsira ntchitoyi. Khama kupanda sankho unyinji udapindula ndi utumikiwu. Ndi chigawo chakumwera udakafikira. Mipingo idatsegulidwa. Kachisi kuliwonde achitira umboni. Akulu, ana komanso magogo achitira umboni. Achuma ndi osauka, adindo ndi opanda avomereza izi. Adapumatu akuchilimika kuti miyoyo yambiri idzaone m'banda kucha. Ndalimbika kulimbika kwabwino mpaka chimaliziro. Ambuye wachita chifuniro chake. Wanga moyo Ambuye chamkomera watenga. Kodi taphunzirapo chani? Moyo okhululukira anzathu sindiwo moyo omwe Ambuye akufuna. Kucheza ndi kusekaseka ndi anthuku sindizo Chauta akufuna. Kupanda sankhoko sindizo zipatso zakubadwa mwatsopanoko. Mtima wamatayatayawu ndiwo omwe buku litiphunzitsa. Kuyendera anthuku sindiwo olengedwa ndi Chauta. Ambanda achitira umboni za maphunziro anu. Chitetezero polalika uthenga ku Mozambiki ndi ku Malawi sizigawenga ndi olamula adakuninkhani mwa yawe. Okuba ndi ambanda adatetezera malo mochosa moyo, kutsimikizira kuti Ambuye adali na. Mayankho amapemphero anu amphamvu adalimbitsa mitima yathu. Kusabwezera zoyipa, kupereka kwa osowa, kusamana mawu a Chauta, kupita komwe Mulungu akutumani, kusayenda mu uphungu oyipa, mtima wachifundo, moyo yanjanisawo, kukonda banja lanuko, kusagonjera satanako, kulimba mtimako, chikhulupiriro cholimbacho, mtima wachiyembekezerowo, kukonda kuwerenga mawu a Mulunguko, kulimbikitsa ofowokako, zomwe sizidzayoyoka malingaliro potikodolera kwa Mulungu. Pastor Mofolo Kapherana sitizawayiwala. Taphunzirapo chani? Kodi tinapindula? Kukula wopanda bambo kwa anthu osowa choonadi si chiphaso chokulepheresani kutumikira Mulungu. Kulowelera m'machimoko, umasiye ndi umbetawo, kukanyanga nsamboko, umbuli pa choonadiko si chiphaso chodzipapatizira mu mdima nkukulepheresani kutumikira Mulungu. Ntchito yotumikira Mulunguyi mbamba zokhoma zayalako somphasa. Atumiki ambalume zokukodolerani ku uchimo aliko koma msalole. Mungazaonese msana wa njira ku utumikiwu Ambuye akasoweka. Agulupa tcherani makutu, poti oyipayo wasikira komweko. Msiyeni mphambe asogole. Musayime m'mabwalo onyoza ndi oyipa. Musaseze mtanga wa umboni wa ugogodi. Musanyoza atumiki a Mulungu, mungadzatembereredwe. Kondani kupemphera, khulupirirani Mulungu. Kondani onse, mgwirisiseni Yesu. Pamatenda ndi pa zovuta adzakuthandizani. Chenjerani ngati njoka, ndiona mtima ngati nkhunda, kuti muzaninkhidwe chipulumutso. Tapindulapo pa maphunziro a atumiki achoonadi a Mulungu. Mautumiki a Mulungu tikwamva lerowa, tidzapulumutsidwa nawo. Anatisambira m'manja, akutisambira m'manja. Tidzasowa chowerungula pa tsiku lobwera Ambuye. Tapindulapo chani? Taphunzirapo chani? Zimvere mtolo, tembenukani mtima.